Salis. Jo, Merci, Här President, fir d'Wuert. Léif Kolleeginnen a Kolleegen, fir d'éischt e ganz, ganz décke Merci un d'Rapportrice, Madamm Cahen, déi dës Rallonge eigentlech ganz explizit a ganz detailléiert erkläert huet. Bon, ech mengen, wéi d'Madamm Cahen scho gesot huet, hei mat dem Module central vun der neier N3 respektiv dem Bau vum Pôle d'échange vun der Gare périphérique um Houwald ass e ganz wichtege Projet ëmgesat ginn, deen effektiv d'Mobilitéit hei zu Lëtzebuerg, besonnesch an deem Eck, nach eng Kéier op een anere Level bruecht huet. D'Aarbechten, déi si praktesch alleguerten ofgeschloss. Et ass nach dat eent an dat anert, wat fäerdegzestellen ass. Bon, et gesäit nach ëmmer e bësschen no Chantier do uewen am Boulevard des SIAR, dee lo Boulevard des SIAR heescht an net méi Rue des SIAR. Dee gouf virun enger Rei vu Joren ëmgeännert oder ëmbenannt, well et och deelweis elo e richtege Boulevard ass. Duerfir, wat ganz important wor, dat wor och d'Verleeën vun der Drosbach, dat heescht dee Baachlaf, dee virun enger Zäitchen nach ënnert engem privaten Terrain verlaf ass, dee gouf op ëffentlechen Terrain gouf dee verluecht an awer och e Fonçage, dee gemaach ginn ass ënnert der deemoleger Strooss, dem der Rue des Sillats. deen iwwert e puer 100 Meter gemaach ginn ass, ee Fonçage mat engem décke Rouer, wou effektiv d'Iwwerflächewaasser da kann iwwert dee ganze Quartier vum neie Quartier Houwald City, deen am Gaang ass ze entstoen, an deenen nächste Jore kann evakuéiert ginn. Wat awer besonnesch ze soen ass, datt dës Aarbechten alleguerten am Bestand gemaach gi sinn. Do sinn nach Commercen, déi ronderëm fonctionnéiert hunn. Och den Tennisclub Houwald huet ronderëm Funktionéiert an déi Aarbechten hu misse gemaach ginn, vue datt och nach Commercë funktionéiert hunn, Tennis Houwald, wou d'Spillerinnen an d'Spiller, d'Traineren an de ganze Staff hu misse bäikommen, ëmgesat ginn ass. An net ze vergiessen, datt effektiv bei dësem Projet, datt eng ganz Partie Cessiounen hu misse gemaach ginn, fir eben de Gabarit vun der Strooss, fir dee kënnen ze verbreeden. Do sinn eng ganz Partie Privatproprietären, déi beträchtlech Cessioune gemaach hunn, awer och d'Gemeng Hesper, déi sou munch Sessioune gemaach huet, fir datt eben den Tram, den Individualverkéier, Foussgänger, Vëlo eben iwwert de Boulevard des SIA an awer och de Rang W konnt fonctionnéieren, respektiv d'Assise erop vum Tram bis bei d'Gare périphérique, also de Pôle d'échange Houwald. Och wéi d'Rapportrice virdru gesot huet, vue datt awer och à proximité vun den neien Assisë vum Tram an der Rue Auguste Scholler direkt Leit à proximité wunnen, datt eben dee Schallschutz, e wichtege Bestanddeel och vun deem Ganzen, de Schallschutz ëmgesat an en place gesat ginn ass, fir eben déi Leit virun den Nuisancë vum Kaméidi, fir déi ze schützen. Dat, mengen ech, wor och e ganz wichtege Bestanddeel vun deem Ganzen, dat initial net am Gesetz wor, mee awer nodréiglech och huet an och op Demande vun der Gemeng an awer och vun de vun de Leit, déi ronderëm gewunnt hunn, dann gemaach ginn ass. Wéi scho gesot, et wor e Gedoldsspill bei deem Ganzen, vue datt een e relativ komplexe Projet wor, esouwuel fir d'Planer, fir d'Baufirmen, fir d'Pendler, fir d'Geschäfter an awer och besonnesch fir d'Awunner ronderëm. Duerfir an deem Sënn ee grousse Merci och un all Acteur, déi dës Aarbechte realiséiert hunn, besonnesch awer un d'Geschäftsleit an d'Awunner, déi während enger gewëssener Zäitchen do hu missen mat den Nuisancen liewen a vill Gedold hu misse mat opbréngen. Nieft dem Module Nord, dem Module Central vun der neier N3 feelt elo just nach de Module Sud an do och nach eng Kéier Demande un d'Ministesch, wat deen zukünftege Contournement Dalzingen oder Contournement Hesper ugeet. Dat ass e ganze Bestanddeel vun eben der neier N3 an duerfir och wichteg, datt deen an déi nächst Jore kënnt, fir datt dat Ganzt do uewen och ka fonctionnéieren, wat d'Mobilitéit ugeet. An dësem Sënn ginn ech den Accord vun der CSV-Fraktioun, wat d'Mehrkosten vun dësem Projet ugeet. Merci.